بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Diinenkera bayicho uyino harunsaano, alhamdulillah, Allahu subhanahu wa ta'ala fiqaadenni tafsiru darsenke techono qaxxaltanno. Tenne sa'u darsenkera Allahu azza wa jal kaa'leennanke suuratu Almaa'uun la'noommonka. Techo la'neemmohu insha Allahu azza wa jal suuratu Quraysh yaamamatenni egentami egennantannota la'neemmo insha Allah. Tini suuratu Quraysh yinanniti shoole ayatoota amadditino amaddinota ikkitanna, Allahu subhanahu wa ta'ala Makkate mannootira hoosinonsa wulata, insara assinonsa dancha dancharicho gallaxaawo suuraati. Ikkollana kayinni manchi beetti danchare loosinosihura danchare loosa gabba'annosina, woluri gateenna nafu galata gabba'aasina, hakkoye galatansa agurte ka'eentinni Allahu azza wa jal hanqisiisaaricho loossinota, macarrashaho hanqe kaeentinni insa iima maricho iillishinsa yina yaannota gallaxaawo ikkitewo suuraati. يقول سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. يقول سبحانه: لإيلاف قريش. إيلاف yaa rosama yaate. Mittoricho mittu manni rosiha ikkiro alif alifahu yinanni, rosisibe konnericho yaa yinanni. لإيلاف قريش mayyitanno ulama'ootu? لإيلاف yaa لام حرف جر yinanni, إيلاف مجرور yitannose qaalu mannooti, ቋንቁ mannooti. طيب، والجار والمجرور متعلق بسورة التي قبلها yitu. جارና مجرور goshooshamaና goshooshamaahunna goshooshannohu መጀመሩ sa'u suura iima xaadooshshu noonsareeti yitawo. طيب, kuri sa'u suura konni albaanni noo suura ayeeti yiniha ikkiro, أرأيت الذي يكذب، لا، ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل، سورة الفيل yinaytinoona ise ledo xaadooshshu noose. Suuratul Fiil maati? Ise marichooti xaadooshshise tenne ledo? Makkate Abraha yinay manchi Habashu gobbanni Yamanetenni kae, asleti Habashunni kainohuna Yamanete heeraa manchi Abraha yinayhu Makkate giddo Ka'abu mayra Makkate ofollanno, mayra Yamanete di ofollanno? Mannootu hajja assidharanna ziyaara assitara Makka daggankonni ninke gobba Yemanira higge daanoonsana Makkate noo Ka'aba diige kae masse Yemani gobbara heeraa gede asseemmo yee kae Ka'aba diigara dayino manchi Abraha yinayi manchi no. Hakkoye mancho Allahu azza wa jal awwaarade shee kaeentinni qolewo. Kuri mannootu guluffe dagguhu zihoone guluffe daggewo. فيل yaa zihoone yaate. Idan hakkuri mannoota zihoona guluffe dagge Ka'aba diiggara daggu mannoota Aneetiwe insa nookki gede asse reyaannoho reyaannoha shee tawaaradaha ደግሞ awwaarade qolummohu aneeti yino hattee suura giddo. Mayiraati togo assummohu yitiniha ikkiro liilaafi Quraysh. Qurayshete mannooti Makkate noo mannooti Quraysh yinayinsana hakkuri mannooti rosseworichi no. Maati rossinohu yitiniha ikkiro insa hakku rosseworicho hooggaakki gede yeeti hakkuri mannoota hatto awwaarade qolummohu. Hakku rossewohu maati yitiniha ikkiro ilaafihim rihlata shitaa'i wassayf. Hawado ikka yannara Makkate giddo harrishsho batidhanno yanna batidhannonsa woyte rihla assitawo. Mitte gobbanni ka'e wole gobba hara rossino ko mannooti ilaafihim rossewohu maati yitiniha ikkiro rihla taguwaazate mitte gobbanni wole gobba wido hara wole gobbara hara rossino. Hatti ma mayiraati hadhannohu ashshitaa'i wassayf. Shita yaa qiidu yanna dagganno woyte Makkate, sayf yaa harrishshote yanna ikkitanno woyte kuri tini lame yanna dagganno woyte Makkate akkawawe Saudete gobbara qiidu yannana dagganno woyte biso hiiqqaqqawo qiidaati fulaawo. Harrishshote gobba yannano dagganno woyte horo giirtawo harrishshooti fultanno. Hakka woyte komannooti maassitanno yitiniro ikkiha tenne lame yanna kalaqantanno woyte wole gobbara hara rossino.